Mak den bao lian nan mancik kurang aja. Kolor-kolor den gigi cabiak-cabiak. Den racun ang lai kini ko. Ha, ko roti. Ambiak racun cak lu. Ye, racun ndak lu ado tu. Cubolah iko pakai lu, siapa tahu bisa kan. Nah, babusa-busa muncuang mancik. Nah, ang cubo raso tek mancik. Ang gigik-gigik baju den, gigik kolor den. Ha, sakik talingo den. Ah. Ko, raso ndang mancik, busa-busa, busa-busa lah muncuang ko. Ha, tu ah. Ha. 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 Jadi racun mancik den. Ha, makan lah lai ko ah. Adeh, sak cirik den deh. Nah, beko lah ko. Lah den pai cirik tu. Ini paruik den litak. Ma den cari makanannyo? Weh, antang ado roti mah. Pas bana. Weh, apo roti punyo si Bet lah? Eh, punyo si Bet. Tak dengar dia. Lah 4 minggu den ndak cirik kan. Mangkir gua. Hah? Kama roti den dia? Iko kok urang makan bahayo. Busa-busa muncuang. Eh, den cari lu. Iyo, ado masalah den. Minyak, minyak lah. Nah, mudah dek lah, iyo. Oh, lemon. Di? Weh, kurang-kurang aja. Kopi den cirin deh. Baa nan ka minum. Iyolah, yo. Buyuang, oi. Ah, saba lu. Eh, ndak di minum deh, tu. Eh, kama den ni, wah? Ma urang paja. Ah, ado kopi ah. Ado sarang awi lo kan. Ah, dak ado urang ah. Ambiak je lu. Ado mandi ah. Ah, ni suruah den deh. Eh, kopi den tadi, mah? Ih, mah emang. Ilang lupo pado amak den ko. Iyolah, smackdown den ko lah. Ih, cari cek lu. Adeh, minum masih angek. Paruik litak. Oh. Weh. Hah? Hah? Ayang dah. Kue? Hah? Kopi. Kolek. Ah, kolek, Bang. Lah. Cari duit duo, Bang. Di ma? Ah, Pek Mudin ni nah. Iyo, sudah, Bang. Lah. Eh, ma pepet buat eh. Eh, calon maliang ah. Eh, itu tobek ah. Di dak. Apo? Eh, batu. Eh, aduh, ampalel. Roti bisa lo ilang. Ado lagi aku tadi namo deh. Ah, untuak Uci wah. Rinso, wah, yo Rinso. Kok urang nan makan tu takapar-kapar urang eh. Aduh. Tu tujuah lo den pambunuah ko kan. Eh, ndak, ndak, ndak. Cari-cari lu. Tu si Bibiong ado. Urang bongau nyo ngaco-ngaco aia. Tabek sagadang ko kaco-kaco. Neng karajoan cil. Ari ka batu. Eh, ma pepel lu baru. Tang lu. Weh, ang, ang, wah. Nak nang basah deh nah. Asik ang, iyo lagi bengang suah. Ente urang bodoh ang, ngaco-ngaco aia, ente bengang-bengang. Nah, iyo lah, lah, lah. Oh, bodoh. Iyolah. Ang. Wah, urang bodoh tu, ang. Eh, ko kumuah baju den dang ah. Indak niat kumuah tadi doh, berang amak den ko. Basah-basah. Ah, yang di berangnyo. Manga situ ah, manga? Ih, paparuah amak den ilang. Paparuah? Paparuah lah tu. Yang maha tu ah, dek sancur tampek minum. Kalau ilang, berang amak-amak mah. Oh, tu tekong namo tu. Payah bana sabuik paparuah, paparuah. Oh, ang urang Minang, sok-sok baso-baso Inggiri lo ang. Walah. Ha, tu di ma ilang ah? Ilang di rumah tadi, den sadang minum kopi. Tu den cari tobek eh, mano tu ado tobek. Den biaso nyuci tobek. Den roti den ilang lo, dang. Tu. Eh, roti padahal den agiah apo? Ah. Den rencana kan untuak mancik. Ah, apo namo tu, ka den agiah den cuma mancik. Ma ndak ado tu den agiah je rinso. Lek, lek ado, Mang, kalau agiah rinso. Ndak tahu den, takuik kok urang nan makan, Mang. Eh, tu baa, Mang? Itulah. Oh, carilah. Bang, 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 cari, Bang. Mano tu, ni? Tu urang aku takapar-kapar, Bang. Yo, sambil cari apa perlu mak kan? Apa tekong, yo. Weh, antang ko lamak, Bang. Iyo lah, Bang. Lamak, Bang, duduak situ, Bang. Mak, Udin, ni. Udin, Mak, Mak. Eh, tu, Mak. Kamar, Mak. Kamar. Ah, sekolah, Mak. Lagi kuyang, sah. Wah. Tingga saketek ah. Eh, aku nunggu kopi den ah. Kopi segar pakai ko ah. Hai, lamak ah. Paling coklat-coklat tu. Baa paik kopi, Bang? Kopi tu paik, Bang, ado namonyo. Iyo. Eh, tu baa ko, Bang? Baa ngecek ka amak den ko? Emang bayar lah ko? Ndak tahu den doh. Pokok kalau ilang ciek tu, di smackdown den nah. Wah, iyo lah, Bang. Itu. Bisa tu. Itulah. Tanyo ka inyo lah. Bowo kan, nak? Iyo, bowo. Cubo tanyo ka inyo lu. Siko lah, lu. Atau dek inyo. Ah, iyo. Dah lah. Hei. Ngalih siko. Yo, ngalih. Ah, dah. Ini nanti Tek Udin ni. Mak Udin. Tek Udin. Woi, woi, ado nampak nan tadi, apa mak den? Papawer, papawer. Ah, beren papawer, ang paper ni nampak den deh. Dak paper doh, paper. Yang warna hijau. Eh, lah samo kalian duo mah, tekong eh, tekong. Payah bana yo, tekong. Paper namo? Tekong, tekong nampak dan tekong. Oh, tekong. Cek je leh, Mang. Tak nampak dah. Mata tu dia. Ndak ado nampak, kawan. McDonald mak den ko bayang, oh. Aden, apo, ko, roti rumah den nampak, dang? Ndak. Apo salah, nak? Alah, mudah. Nyo lah bagi apo? Racun moncik. Racun moncik untuak apo? Untuak moncik. Kopi den nyo lo, dang. Lah tamasuak cilik buruang, dang. Tu lah. Tak ado nampak den doh. Tak ado lah. Serius. Tak ado nampak eh, kawan. Eh, tak ado lah. Eh, wah. Tokek mati je ni urang, Bang. Pacak dah. Tu dia, dia dah. Dia apa, Jah? Eh, ayen paja kumat nah. Eh, tak ado nampak den doh. Pilang leh. Pilang lah. Oh, jadi paja ayen nang ah. Yo, jangan gas ulang. Santai lah. Pilang lah. Oke, jadi itu tadi video dari Buyang Mandai Creation. Ah, judulnya? Kopi den, nang buek. Ah, judulnya beko, caliak di thumbnail di. Ah, tentu jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Jadi, untuk konten selanjutnya, silakan komen di kolom komentar. Ah, request apapun. Apa kira-kira konten yang akan kami buat lagi kan, supaya kamu bisa terhibur gitu, ah. Nah, jadi, kamu komen. Komen di bawah ya. Jadi, itu aja. Oke, see you next time, guys. Marancak, eh. Halo. Ah. Ah. Ado minuman, ah? Eh? Ang kue. Ah. Ai, kolak, Bang. Kolak, Bang. Ah, mana duduk? Cubo lah, Bang. Kalau urang makan. Tu, dang dah. Iyo, Bang, Bang, Bang. Nah, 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 nah. Tak ado nampak den doh. Ado dak? Hah? Kemarin. Kawan, gaya situ kawan. Tu. Dang doh. Eh, so. Dah.